đâu ba ye ba bu wei cái yang po muai ở trở lại quay go yo ta he no se na te lo bu de bu ra se ba quay cái giờ po lần tai lâu cái giờ mana đỡ quay cứ cái giờ po ao lâu su đỡ quay go se ba yo du ki ba le quay cái giờ mana yu ne se ba cái giờ ta yu ya se ba lan ta pia na yu ba ke yan ta ta pa usu ba ke yan le blo na yu ba ke yan ta ma ngo yo du le ke yan le ta ta ka yan la hui ka yan la ta ka yan la ta ka yan ka ko kaya đâu lâu su klo bao lâu su ca u lâu su qua u lâu ba lui ta lại sa la nga kaya ko ra se ba na we ba le po se ba la tha ba lo po se ba te ko ba le po se ba te na ba lo po lam lo ba ke yan ba le po ya lo ba ke yan ba lo po am lo ba ke yan po dia ple om lo ba ya po di sa usu ba ke ya da yu ya usu ba ke ya da ba ba usu ba ke ya da ni ra yo du le ke ya le ta ka ka ya la wi ka ya la wi ka ya la ta ka ya la ta ka ya ka ko kaya đâu lâu su klo bao lâu su ca u lâu su qua u lâu ba lui ta lại sa la nga kaya po ra ma du thang sa ta yu ya ma du ta sa pa ta de ya ma du ta sa pa le pa la ma du ta sa pa ma pa ba